Jesu lamjing veuvin. I lamkai pau chu Leng Christa akon tai. Satan galsat ding ama alamkai tai. Kon lap cheh veuvin. Christian sepai kon un. Satan galsat ding Jesu lamjing veuvin. I lamkai pau chu galmi janel banga Pathen mite kon mitheng ho chena nungjuiya ihiuve. Achom chom i um poi. I boncha pumkhat. I kinepnau jong khat. I kainau khat bou. Christian sepai kon un. Satan galsat ding Jesu lamjing veuvin. I lamkai pau chu leiset leng ho gam le alelnau mang ding Christa houbung vang chu mantih neilou ding. Gimhesoh lungdonna. Kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a Christan vaihom ding. Christian sepai kon un. Satan galsat ding Jesu lamjing veuvin. I lamkai pau chu Christian sepai kon un. Galsat in cheuvin. Jesu lamjing veuvin. I lamkai pau chu Leng Christa akon tai. Satan galsat ding ama alamkai tai. Kon lap cheh veuvin. Christian sepai kon un. Satan galsat ding Jesu lamjing veuvin. I lamkai pau chu galmi janel banga Pathen mite kon mitheng ho chena nungjuiya ihiuve. Achom chom i um poi. I boncha pumkhat. I kinepnau jong khat. I kainau khat bou. Christian sepai kon un. Satan galsat ding Jesu lamjing veuvin. I lamkai pau chu leiset leng ho gam le alelnau mang ding Christa houbung vang chu. Amen. Mantih neilou ding. Gimhesoh lungdonna. Kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a Christan vaihom ding. Christian sepai kon un. Amen. Satan galsat ding Jesu lamjing. teuvin. I lamkai pau chu galmi janel banga Pathen mite kon mitheng ho chena nungjui a ihiuve. Amen. Achom chom i um pon. I boncha pumkhat. I kinepnau jong khat. I kainau khat bou. Amen. Christian sepai kon un Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu Christian sepai kon un galsat in cheuvin. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu Leng Christa a kon tai. Satan galsat ding. Ama a lamkai tai. Kon lap cheh veuvin. Hallelujah. Christian sepai kon un Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu leiset leng ho gam le a lelnau mang ding. Christa houbung vang chu mandih neilou ding. Gimhesoh lungdonna, amen. Kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a Christan vaihom ding. Christian sepai kon un Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu galmi janel banga Pathen mite kon mitheng ho chena nungjui a ihiuve. Achom chom i um pon. I boncha pumkhat. I kinepnau jong khat. I kainau khat bou. Christian sepai kon un Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu leiset leng ho gam le a lelnau mang ding. Christa houbung vang chu, amen. Mandih neilou ding. Gimhesoh lungdonna. Kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a, amen. Christan vaihom ding. Christian sepai kon un Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu. Hallelujah. Amen. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alal lukhuh a lengpau anga koi jon. Leiset lungdon lungjinna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. chu koimachan sa theilou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngil tai. Tun kipa la loupi sa pan tauhite. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alel lukhu alengpau anga koi jun. Leiset lungdon lungjinna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh tonsot a. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koimachan sa theilou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngil tai. Tun kipa la loupi sa pan tauhite. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Amen. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koimachan sa theilou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngil tai. Tun kipa la loupi sa pan tauhite. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Amen. Alel lukhu alengpau anga koi jun. Leiset lungdon lhatsaten kipa la sauve. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan ding thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit mange. Vai ihom diu Pakai toh atonsot a. Jesu vahchoi un, hallelujah. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chansa thei lou e. Setna kon eilhatpa vin eisil ngim tai. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Online a hung pang ho jouse nikho pha. Kipa ume, ilah uva online a pang atam lheh jengin. Chule, amuna hung kalsong nu le pa, u le nao te ho jouse, ibonchauvin i Pakai Jesu Christa minin nikho pha. Nikho pha imusah u hatchungnung Pathen thangvah neipeuve. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah neipeuve. Pathen in eilungset uvin tuni jong gol le dai kai jongle ilhasam chom pouvin, ngailutna neitah a ipan lah dan u mu thei hijeh in, ibonchau chunga i Pakai u Jesu Christa minin kipa thu kahin seije. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kating. Taona ilamkai diu hi Evangelist pa Thenmang hung hi ding ahin. Pathen vahchoi la sa ding hi akhatna hi Nu Thethem hung hintin, anina hi Pa Thonglen hung hi ding ahin, athumna hi Nungah Lhingbem. Amaho cheng hi tunia Pathen vahchoi la sa ding hin, gonsa nam cheh diuvin kahin hetsah uvin ahi. Bible chang khat le ni hin simdoh inge. Exodus bung 3 sung le bung 4 sunga kadeisah khat le ni hin sim inge kating. Hikoma chun Pakai vantil chu hamboh lah a meikong in ahung kongdoh tan, Mosi henga ahung kilah in, ahung kilah tai. Mosi in jong, kihei jing ting hiche datmo umtah thil kamu hi gave tem inge, iti dana hamboh khu kavam louhel thei ham, ati. Pakaiyin Israel mite ahung vil kit in, bolgenthei a aumnau amutai ti thu ajahdoh phat uvin, abohkhup uvin Pakai chibai aboh tauve. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh peh u hen lang. Tunin inam sung uva Pakai o jalou lai ho jeh a, tunia igal u hi extend kibol bol jeng ahin, mihem in abol ahipon, Pathen in abol ahin. Hiche inam pumpi uva hetthem theina diuvin, Pakai o ijah sohkei na din taona ana nei u hite. Anina ahin, alhacha lhantum kiti le, Pathen in o a eivilna diuva amanchah lhacha ho thum, evangelist nu ahin, evangelist pu ahin, Khangdong Nek Robert ahin. Amaho cheng ding jong taona nei utin, chujongle laiya amanchah lhacha te ho. Chule adeh deh a Pathen in lhagao a sathao anu ho, alhacha tampi akouva ahung talou jeh a Pathen in alhacha ding akilhan a, thao anu ho dingin jong taona ana nei kit u hitin. Tule tu hin, Kolgam a isopi u, i u inaote ho, tu dinmun a hi, tu jingkah jong chu, Khomun Nom le Lallim kikah a kikaptona um a tua hi boi cheng ahin, hiche jong hi tahsan chaten taona nahin geldoh leu chun galjona um ding ahi ti hi akinepnau ahijeh in, taona naneipeh u hite. Chule tule tua Leimakhong a thilsoh jong hi, Pathen in eivilnau hetthem theina dinga thilsoh ho jouse, nam miten lungthom haona le lungthoina neilouva, Pakai a pat ahile eiho manchah ima ahipoi. Imanchah jouseu government in manchai jongle, eipanpi diu manchah sanga hatjo Pathen ineiuve. Hiche Pathen chun inampiu atun ding ahijeh a hi, eiho kisonna jouse alah mang guh nahi tia ilah diu ahi. Hijeh chun Pathen henga hiche jouse a dingin taona neiu hitin, taochaina hi Pastor Thangneo in neipeh u le kipa um inte, natao tau hite. Amen. Hallelujah. Lhagao mei tijom kit dinga, mitsah lou dinga nei thupiu tunia jong tikhom thei a nei koi jal uvin kipa thu kasei un. Tahsa lhagao galsat dinga nei kou nau, nei thupeh bang uva Pakai kasat chai kaseuvin. Na nam deilhen na chate tuni hilai mun a tao ding ho, online a tao ding ho ahin. Chule muntin gamtin a um na kou na oja tahsan a, nam sepai gollhang ho in lang koi hite jongle, na Lhagao Theng in nei dinpi jing ding u ngaicha in. Huhhingpu Pakai, Nazareth Jesu min in kahung tao khom uve. Amen. Kipa umin, tun Pathen vahchoi la sa dingin Nu Thethem hung masan tin, Nu Thethem kichai chai le Pa Thonglen hin jom pei intin, Pa Thonglen sah chai chai le Nungah Lhingbem, Nungah Lhingbem hung tamu. Nungah Lhingbem hung le khut hin dom hanu lungset tah in. Hung nailou na. Henge, ama hung lhun le, asah din te hung lhun lou le, ahung lhun lou dungjui in na ve taute. Hello. Pakai vahchoina dingin, nang na umna nom ti la hin sa kit. Pakai a umte dingin i kimahouna hi, ngailutna la a jong sang tente. Jona a dia haona thupi pen, Jesu a neite ahi. Nang na umna nom, nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah uva um in. Nang toh lhon a kalson, i kimamona Jesu toh um khom a. Chamna le monna gam jong Pakai neite ahi. Kidouna kimelma um ngailou. Ei ding le i gam a dia damna, Jesu na hung um teng le. Nang na umna nom, nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah uva um in. Nang toh lhon a kalson, i kimamona Jesu toh um khom a nom. Sum le pai, haona, chihna, thepna le lalna ho, manna ding umlouna umlou le, hinkho pumpi sanga mantam jo, Jesu na um le a nom. Nang na umna nom, nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah uva um in. Nang toh lhon a kalson, i kimamona Jesu toh um khom a nom. Nang na umna nom, nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah uva um in. lhon a kalson, i kimatmona Jesu ka um khom a nom. Nang toh lhon a kalson, i kimatmona Jesu ka um khom a nom. Pathen in phatthei boh peh. Hello, hello. Hallelujah. Ngai hello. Pathen eilungset uvin, keini jong hatlou tah, lhasam tah kihi jongle, tuni chan gei Pathen in damna eipeh lhon jeh a chu phat jouse a, kaji hi insung ahilouleh, hoilai mun hijongle, alunggel, maicham phung hijongle, lunggel, ahilouleh maicham semthei, lungthim ham le pao hat jou lou ahi jeh a chu eima idin kom kom beh le khatvei vei hi tia chu kahin dindoh sah ahin, Pathen vahchoina dingin keini la chu hin sa lhon nge. Naji keiman kahin lungset jing nai. Eini dinga leiset hi kilonna hijongle, ven, Pathen in nakong chat mo, genthei umlouna vangam eikoipeh lhon e. Lhasepu hite bou, mi jong otcha pu hite. Hinlei kholjin hi phat chomcha a ding bou. Nakong chat mo genthei, vangam a umlou ding. Ken kalungset pou le kigel se in boi. Mi ajite hin dan ahat jong tam nante. Ahin kei dia nangma Pathen in eikoipeh e. Nahaihu um laisen kalung kime keima. Pathen kong bel hitin hana pang tao jingin. Lhasetna insang len kahin khusi tom tin. Khangtongna insang len Pathen deilou hinte. Pakai kachan lhon hi phattheinan sang jonge. Ajeh chu gentheina nang kom eineisah lhon. Vaikon dikon selhung sunpi nisa noiya. Na um ding dan gel la sungkho aso. Kahung vailhun jia nasomai mu heuheu. Kamu jite Pathen thangvahnan eibom ji. Lhasetna insang len kahin khusi tom tin. Khangtongna insang len Pathen deilou hinte. Pakai. kachan lhon hi phattheinan sang jonge. Ajeh chu gentheina nang kom einei sa lhon. Pakai nei ngaidam in, nalung katoh louna, neipuina lam lou hi hethem dan. Jala gimna hile, nakeng bula kunin nangma kahin kouve. Lhasetna in sang leng kahinkho se lhon ting. Khangtongna in sang leng Pathen deilou hinte. Pakai kachan lhon hi phattheinan sang jonge. Ajeh chu gentheina nang kom einei sa lhon. Pathen in angai jouse ding phatthei boh peh ta, kipah. Kipa umin, Nu Thethem a kon, chule Pa Thonglen le loinu a konin Pathen vahchoina le Pathen thangvahna la ho ngai uvin, amaho jalin Pathen thangvah uvin ahi. Nungah Lhingbem hi ajou le taona item le pa in phante ti phat phat le an kou dingin akoi tau hiten. Tua hi taona item mai neilut tah diu jeh in Evangelist Pu Thenmang in phat an lah ding ahitan, ama iliam nau le vahchoi le sa ho ikipapi nauvin, ibonchauvin khutbeh ha ben na beng hite. Lunglut tah a na ngai dingin Pakai minin ikitem uve, Pa Thenmang phat nape tau hite. Hallelujah. Kei jong kipa um kasan, tuni phat hoitah Pathen in eipeuvin, go ha juh lheh jengin kei jong go kan thoh le, mi jat ham khat ilhop uvin, jongle gunchu tah a tuni chan geiya ipan u hi Pathen in ingansei nau, ibulhit nau ahin, kipa um lheh jenge. Achesa tarik 8 Pathen in eivil nau nikho chun Philippine gam a earthquake ti diham 7.8 lang ling akihot in, building achim lah lah in, mun jouse a chun tia kithing in, a video ivet nai le tijat um lheh jengin, eiho vang Pathen in eivil nikho ahin kipa um tah, ochang Pathen eivil nau ahin. Leiset hi anom tapon, phat jong akino tan, Philippine mama a chun, tujing jan hi tam a chun, school chapang kum 14 le 15 in, thal alha kit lhon in, mi thum athi in, mi sagi akisukha kit in. Ahile hitobang um laiya eiho, tunia Pathen in eikoi nau banga, taona mang thei a i um u hi kipa um tah ahin, i vangpha behseh uvin. Adeh in Pathen vahchoi la i sah teng u jongle, hilai a la lamkai ho le lai kiva hilou a, aning lang peh a ding khat in jong lungmong tah a Pathen vahchoi hi kipa um tah ahi na. Mun dang a khu hiche um lou ahi. Loi khat chu lenkhom abol ahile, loi khat chu aning langa kidai loi. Loi khat chu phone ve loi. Loi khat chu kihoulim loi. Lasah ima bol lou tamtah um ahin. Hilai mun hi Pathen in ama vahchoina mun, van mite toh lasa khom dinga eikoi u ahin. Hiche chu i feel soh kei uvin, i umna mun cheh a koima gelkhoh louva, Pathen toh relationship i nei u pau hi na. Kipah um mong mong, atumbeh a Pathen eivil nau mun ahi. Hiche mun danga umlou ahi. Hichun tunin jong Pathen thu ahin, ana kitilkhou kit utin, nao Lhingbem jong chung lhung lou lai hintin, an lap lou ahile kan chai jeng ding ahin. An lap ahile chun la la sah ding hintin. Jongle Pathen thu a chomkhat na kihoulim utin, abana hin, appeal ti dam, nam pumpi hi temna khat, ajona lang teng le kanei nom khat aumin. Ajeh chu tunia kasei nom hi thil dang hilouvin, taona thudol hi neokhat kaga sei nom ahin. Pathen in koi taona asan jiem ti hi, ini seikhom uva ini gelkhom diu kadei in, Bible chang Matthew bung 6-na chang 5 chang 6 chu keiman sim kit ing katin. Ipi jong din khal khal ngai tapon te na. Ajeh chu tuni dap jong adap in climate ahoi in na, weather ahoi in. Ana tou jing utin, keiman sim jeng nge. Nangho Pathen henga natao teng u le mi phalhem ho toh bang hih un. Amahon mi mu dingin kikhopna in tin le lamkon tina dina tao adei un ahi. Tahbeh a kaseipeh nauve, amaho chun kipaman akisan u ahitai. Nang vang natao teng le na insung den a lut in lang, chule kot kikha in guhthima um napa henga taovin. Chuteng le guhthima mu a napan nangma nasah ding ahi. Pathen in phattheiboh peh u hen. Hiche hi tuni hin taona thudol nacheu hitin tao jing ihi jeh uvin. Psalm 145 chang 18, 19 chu isim a ahile, Pakai chu ahenga taote koma anai jingin, atahtah a tao ho henga anai jinge. Ama gingte chu jouse chu ataonau abulhit pen ahuhhing ji ti. Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin Bible isimnauva hin, nangho Pathen henga natao teng u le hin, mi phalhem ho bang hih uvin. Mi phalhem kiti hi Pathen in adeilou. Lungthim thenglou jong adeilou. Atahtah a tao ho bou Pathen in adei ahi ti Psalm in Leng David in asei ahi. Ahile tunia mi phalhem ho chu ipi iti tao uvam ti chu Bible a in simdoh uve. Kikhopna in tina vah leuvin, ache leuvin, lamkon tina taovun, mi mu dingin abol un. Hichu kipaman chu amahon asan jousau ahitai, ati chu. Pakai Jesun leiya ana len laiya, hiche guhthima tao le, tengle indan sunga tao thu hi, aseijui, asolchah te ho, amaho hi Pharisees ho le Sadducees ho, Saddukai ho hi, amaho sanga chungnung joh a chonphatna anei diu hi ana deisah chu. Tuna hilai muna tao ho jong hi tabanga midang ho sanga tunia thil pha bol ding le, taona a lunglut ding le, chuteng le guhthima Pathen koma tao ding ahi Pathen in eikoi u hi chu. Hiche ihet chet lou uva ahile, tunia ilhahdah thei ahi. Mi khat in jan lhah chun kakoma thu aseiyin, hilai muna iga che louva, nikhat nini hi in langa i um a, Imphal khopi lang igel a, Churachandpur lang igel a, i society vet na ahile, hilai a hung ding jong hi ngapchat um ji tahih e, ati chu. Ipi aseina ham? Hijong hi ding ahi. Ajeh chu, hilai a Pathen in eivil nau hi phatah a lunggelna, meditation nabol louva, tengle vannoi thu ho, thilsoh ho, i society ho, nagel jing ahile, nakinep lalna jong hung um ding ahi, sopite ho. Hijeh chun ken screening hung hung ding ahin, nache thei louva le, nalhai mang pai pai mai thei ahi kati chu. Ipi jeh a kasei ham sopite ho? Tunin hilai muna Pathen eikou pau hi athon hilou. Hatchungnung Pathen ama hi kitem ahi jeh a chu, tunia hi ama hi thon lou ding ahi ti hi ipom ngai ahi na. Mun chom chom nagel a, nangaito a, thil jouse nagel a le nalungneo ni hung um ding ahi. Hitiang chun le chun nakinep lalna hung um thei ahin, lhepna nalhah thei ahi, melmapan natoh thei ahi. Hichun Pathen koma itao teng u le hin, eiho hi ipi bol ding u ham, mi phalhem ibol, ibah lou diu, teng le Pharisee ho banga pan ilah lou diu ahi. Ipi jeh ham itile Pathen hing, Hatchungnung Pathen hi, ama koma atahtah tao ho chu ahuhhing ji ahi. Hallelujah. Hijeh a chu tunia jong gal le tol tampi um hen lang, teng le hahsatna tampi toh jong leu hen, Pathen in avantil te eikithopi sah uva, gal eisatpeh u hen, ahelou ho khun vantil jong hekha lou, teng le ipi kisei nam jong helou, teng le ipi ham ti jong amahon gel kha lou ahi uva chu, alung u donga vantil chu nahon namanchah thei uvam ti ho puan donbut ahi. Eiho manchah dinga Pathen asem chu la. Amite hi Pathen in vantil ho sanga chungnung nunga eisem u chu. Tuna hi vana le, ta gasei ing katin, Lalsungku ho, Pathen insung mite kitiuvin. Hijeh chun ken kagel dan a hi, nangho insung mi nahiuvin, keiho achate kahiuve kati le. Athil umdan chu kati na, kikhi chu la. Nangho insung mi relationship nanei mai mai u hin, keiho vang achapa achanu kahiuve kati. Pathen chanu chapate ihiu chu la. Tuna ama chate kisah ihiu chu la. Veuvin, Pan eingailut a itobang hitam. Pathen chate eisah tauve ti chu la. First John bung 3 chang 4 chang 5, chang 2 chang 3 chu veleu chun. Tuna Pathen in eicha hi dinga eikou. Prime Minister cha hi dinga jong hilou. Ahilou le American President ham, Donald Trump ham khat, acha ham khat kihi jongle chu kikiletsah mai thei chu. Hijongle chungnung pen Emmanuel Pathen, hatchungnung achanu achapa Pathen in thisan a eikou, eilhatdoh ahin Pathen hatchungnung inei uvin, ikipah uvin a. Hitobang kipana hi adanga umlou ahi. Hichun, hilai a hin taona thudoh le jin khat gasei ing katin. Luke bung 18 na hi sim a le, chang 9 a pat a 14 sim a le, Pharisee pa le, Pharisee pa le kaidong pa taona imu diu ahi. Ahile, Pharisee pa hi hung tauvin ahile, hitin tauvin, hitin ahin sei nai, keima midang banga hun ama chon dihlou, hiche kaidong pa tobang kahipoi ati chu. Keima hapta khat le hin, ni veve an kangol in. Kamu jouse hi hop som a hop khat kape jin. Ahile, hichea chun, ama hin, kiphatseina ho ahin nei in, abol ho chu hiche che kabol in, tia ahin simlhah ahile, hiche kaidong pa tobang in kahipoi, tia chu ahin sei a chu. Ahile, michonse pa, kaidong pa hi, vandah doh ngam talou chu. Ahile hichea chun, kaidong pa hung tao kit in, vandah doh ngam louvin, Vo Pathen, michonse keima neilungset in, tin a-op achum achum in. Ahile, khat joh pa sang chun, ama chu them achangin, a-in a achesuh tai, ti chu. Hallelujah. Kaidong pa taona hi vet a le, michonse kahi, tin a-op achum achum in. Neilungset in atin. Kingainem tah in, tunin Pathen koma taovin ahile, them achangin lungmong tah in ache tan ahi. Ivet le kipa um tah ahi na. Ahile Pharisee pa hi ipi a hitobanga chu tao ahi doh. Ga hisap tiu. Pathen koma kitao a, akoma pa complain abol chu. Kaidong pa tobang kahi e, kei michonpha kahi. Ahile Pakai Jesun ipi asei em tia ahile hichea hin. Hitin asei ne, koi hile akichoisang chan chu kisunem ding. Akineosah chan chu choisang a um ding ahi. Hallelujah. Hia hi kaidong pa chu tunia hi them changa, tunia hi a-in lama che a lungmong tah a ngaidam chang ahitai. Akhuti le tunin eiho itaonau hi itobanga itao uvam ti hi tunin hoitah in gel u hite. Mihem hi chonse kihin, ihina ho hi kihet ding, ikigel ding, koima chonpha aumpoi. Solomon in aseiyin, Pakai in ding asah jou a athinso kon chun, hiche houin a hi nami Israel te hung tao teng le hin, hitia hung tao diu ahi. Mihem hi koimacha chonse louhel, koima um khalou ahi jeh chun, achonset teng ule chulai in a hung tao uva ahile achonset u ngaidam jin ati chu. Hallelujah. Hiche ngailutna ahiloule tuna kisih a teng le kineosah chan chu Pakai koma tao ho chu tunia hi themchanga a-in langa kile ji ahiuve. Tunin alhangpia gasei kit leng, inam sunga hin taona iha man thou uve ting katin. Nam sunga taona ho hi koi koi in aman am, ahiloule ipi ham ti hi iga vet a ahile hin, alangkhat a hiche lah a chun kiphatseina vang ahipon, kum 30 val hi organize kahin bol ahitan, nam sunga taona hi. Amun amun a tun jong akibol nai. Pathen in jong eihetpi nauve ahinla, tunia achom beh a Pathen in tunia hi kasei nom khat um ahi. Ipi jeh a chu tunia hi mun danga nataonau jong kaja nai, kaja nai ati ham? Aja ahi. Aja jeh a chu tunia hi Pathen in eihung vil u ahi kati nom in ahi. Achesa a chu kati. Koi jouse nam ahiloule, koi hijongle, eiho nam banga hi taona mang ding kaha tahsan lou chu. Kahet khel lou ahile na. Taona hi kum ijat in man tauvam, Pathen, nangho nei houpi in lang, neihung vil tauvin ti hi, ijat vei tao tam, tunin sopite ho. Inam uva hi igeldoh lou tamtah um ahi. Ahile Pathen in itaonau asang e kati nom chu ipi ham itile, Pathen in eisanpeh jeh uva tunia hi, ama thilgon tohgon umpa hi toh hung kijop metmat ahitai hi, tunia eihung vilnau pa hi, a-o a eihung houpi nau jong hi, tunin ven ama tohgon na hijongle, itaonau jong ajauve kati nom chu. Ajeh chu na insung tin uva ama thua kikhoukhah nam mite nahiuve, keima nin bel ve tina hilou dam. Akhuti ahile, tunia hi Pathen in itaonau, a-o a eihoupi phat uva, nangho nei houpi in tiuva, a-o a eihung houpi uva ahile, ahechen lou hon. Tunia hi thilha hi, Pathen o ahipoi tiuva, Bible hi a-o ahitai tiu hi. Tunia hi imat khel u chu. Itaonau jong hi sumil khah u ahi kati nom ahi. Hijeh chun tunin sopite ho, koi hi, koi hi, hoilai a tao uvam ti hi, alhangpi a ken mun khat na chun, kana jihdoh kha tan, kana so kha tan, news, article khat na jong kana pe kha tan, 2017 langa chun. Ipi jongle tunia hi themkhat kaga seidoh nom khat aumin, inam sunga hi koi koi taona mang um am ti hi kaga point nomna ahin. Kajihdoh ho chu ga veng katin. Alhangpi a hin 88 lah, 89 lah a chun KNT hi Pu Halkho-on ama lamkaina in chairman hina hin Koupuru a taona hi ana bol pan uvin. 90s plus a hin KNT ana hin hiche chu Kuki nampi taona hin. Abana 90s chunga hin Hallelujah Prayer Band ti hi ahung kiphutdoh kit in. Tutin chan geiyin lhasetna chen in mun tina kitao nalai in. Ahile abana hin United Prayer Movement for Nations ti hi ahung kiphutdoh kit in nam sunga hin. Ahi chu South India pana chulanga organize ahung bol u ahin. Lamkai chu kikhel jongle. Abana hin Agape Christian Museum Center a taona lhasetna ana mang kit uvin. Abana Gospel for Shalom Nations e tun Moreh a Reverend Hemlun ana mopohna chu ahin. Abana hin Christian Prayer Fellowship, CPF itin, tuin ana um tahih jongle, Karbi Anglong Assam langa khun CPF khat achom a lhasetna taovin. Kei jong ataona mol kaga che kha in. Abana Bethsaida Prayer Team tin ahung kiminvo kit uvin. Abana Nehemiah Prayer Team ti jong aumin. Abana Widow Welfare Association Asia ti jong aum kit in. Hiche jong chu lhasetna ana taovin, tun anga, ijat ham khat anga taovin. Abana hin Mission and Evangelism Board for Asia kiti, MEBA kiti hi ahung um kit in. Hichu Pu PS in ana phutdoh ahi. Abol jom, bol jom lou chu thu chom tan tin. Abana hin Kuki Women Union kiti a tao kit uvin. Tun jong khat le ni hiti chun tao kit uvin. Abana achaina pen a hin Kuki Christian Churches Leader Fellowship ahung tao uvin. Ahile hicheng hi eiho nam sunga gahet thei dinga kajih doh ho chu ahin. Article a jong kana pehsa khat ahin. Hijongle kasei nom chu ipi ham tile tunia appeal kabol nom chu ipi ham tile, tuna hitobang nam prayer organization tampi um lah a, ipi tile hilai a hung lut thei lou ham ti kasei nom chu. Amaho hoilai a tao ham? Hoilai a Pathen chu abel u hitam? Ahilou le koi koma tao hiu ham ti jong kasei nom nalai chu. Pathen jal in kei vang chun kamopohna ho jong kache jingin, khulanga jong kaga tao, langa jong kataovin, alhangpi a khatvei ahi jeh chun, nivei ham khat ahilou le mun chom chom a pan akilah jeh chun, lhakhat le hin ahung kitoh kan jong aum jeh in, lai hi lhakhat na hin nivei thumvei hi kahung jao lou namu diu ahi. Hichu program chom a kache ji. Kei secretary hina ahi jeh in. Hijeh a chu tunia hilai a, atao, tuna keima mopohna noiya tao ho vang chu, adehset a cabinet kiti hen lang alamkai chang chang in vang chu hilai hi accept kabol u chu. Hallelujah. Alah a, kalah a ho khun apom thei lou ijat ham khat um in, ahivanga aha sei ngam lou ahi. Pathen loupina dinga kati ahi bouve. Ahin sei than vai le kahilchen jing ahi. Ipi jeh in, thilsoh ho hi blind a thil sei thei lou chu la. Mo dem thei lou chu, atahsan lou vai le chun, thip beh beh a um diu chu ken pha kasa ahi. Ahivanga thil khat ahin sei vai le, hiche chun het khel ahi, hiti joh ahi. Pathen loupina thilbol ho hi kasei a le, aban asei be lou chu. Hijeh chun tunin sopite ho, ipi tile organization dang ho, prayer fellowship a kiloikhom ho, chulai a hung lut thei lou ham ti hi, ken kagel khat um ahi. Sei vang seidoh pong katin, amahon akigel u hen lang, koi koma tao hiu ham ti hi kagel ngai. Gel ngai chu. Tuna Pathen ibel uva, Pathen koma tao hiuva le, eiho hi Satan koma tao tiu chu asei khel del u chu. Hilai a kivahchoi pa hi athupi dan dan chu ahet thei lou ta chu kati. Ahet lou nau ajeh jong tampi um ding katahsan ahi. Ipi jeh in, ini sei jing tauvin, Bible maimai apom tah jeh uvin, Pathen ahina ho ahe tapouvin. Pathen ahina le identity ahilou le ama anatoh pa hi atahsan jou pouve kati nom ahi. Miracle jong apom pouvin, healing jong apom pouvin, Bible them kahi ti ho tamtah, BDMTH ho jong, amaho sermon tah kangai jeh chun, tunia kagel a le, Pathen natoh thilbol hi, Jesun asei a kanung teng le hiche chu nabol diu tia min, commission abol ho jong khu apom lou tina ahi chu. Ahile khutia le tuna i Pathen houpa hi Bible a ikingah diu tam. A Bible pepa hi ipi ham ti, koi ham ti, isuhmil diu ham kati. Koi ho taona chu Pathen in apom ham? Koi ho taona chu Pathen in angai a asan ji ham? Akhutia le asanna ajeh le tunia hilai mun alhenna ho jeh hi themkhat kahin sei ding. Khatna chun, date 5 March a 2026 a Pathen Lhagao thuphon, serial number lina a chun hitin asei nai. Hiche lai mun hi keiman nangho dinga mun thenga kalhen nau, kalhenna mun, kalhen peh nau mun chu ahin. Nangho dinga hiche lai muna kona hi tahsa le lhagaova phattheina nadon theina diu le phattheina nachan theina diuva keiman hiche lai mun hi kalhen pehna mun chu ahi. Hallelujah. Kiche ta chu na. Tahsa le lhagaova phattheina nachanna diuva hiche lai mun GMFDI a Pathen in hilai mun thenga alhen chu. 2023 langa jong chu alhenna jeh asei nai. Hijongle nailam cha a kahin lah kit ahi. Anina ahin, ipi jeh a hi hilai mun hi alhen ham ti hi ngailutna kouna jong ahin, hintui umna jong ahi. Achesa, tarik 23 April 2024, Lhagao Theng thuphon a 52 le 53 na a chun, Hintui donna mun le ngailutna kouna mun ahi dan kichehna chu kan sim de. Ka lhenna mun hi keiman ka vantil ka ngahsah a, koi hile hilai muna hung tapou chu alungthima kipah ding. Hallelujah. Keia kona tahbeh ahi ti hi photchetna a ka lhenna muna hung ho vannoi min anei theilou kipana anei uva. Van miten keima eivahchoi banga nanghon jong neivahchoi theina diu ahi. Hiche kipana chu vannoi midangin anei thei pon, alungkham abeidong ho jouse hung uvin. Keia kon hintui don uvin, keima ka lhenna mun le ka kouna mun ahin, hung kilah uvin. Hiche tui chu don uvin lang kang tapon tin, atonsotna long ding. Hiche hintui chu ahi bouve. Hallelujah. Tonsot hin kemlou tui chu don uvin ati chu. Hilai a hung jouse kipah ding ahi ati chu. Kipana nanei diu ahi ti banga i kipah u hila koi a lhase um vam kati. Hung da tauvin kiti le la, lunghang uvin natin, ipi nahung hol u ham kiti le la, lunghang kit uvin natin. Ajeh nei khat a nahung u chu. Hintui chu nadon u ahitan Pathen thangvah in um hen. Ahile, athumna ahin, hin simdoh kit ing katin. Date, latest a, tarik 8 ni a, Pathen Lhagao thuphon 60na le 61na chu hin sim inge. Mun danga taona ka donbut poi ati chu. Tunin nanghon, nathohnau, tunin nanghon, nathoh nalai diu ham. Ichan geiya genthei hesoh a ka kom a taona, taova, keima lhilunga nataonau hi ka ngaichim tai, ka ngaichim tai, ka ngaichim tai. Ajeh chu ka donbutna mun la nahung pouvin, veuvin. Kihouto u hite kati le la nanom pouvin, veuvin. Lungkhat in lhagao le tahsa a natung uvinge kati le la, hiche khu Beelzebul lengpa ahi natiuvin ahile, nanghon nabel u le nason u, na Pathen u chu hoiya um hitam? Nasuhto theilou u ham? Veuvin, kei koma bou namitlhiu le nataonau chu donbutna keiman ka ngailut, dokhanga tou ho kachate ka ngailutna o a kavilna muna bou keiman ka donbutna hi bouve. Veuvin, namakho asao nalaiye, namakho asao nalaiye, namakho asao nalaiye. Nangho atahsan ho dingin lungnopna le kipana le lungmonna kibe intin, ahin ajalou ho nakol uva, nakol vu a vubut lou ho dingin vang khoisatna le gimhesohna tang pontin, nga pontin, asao nalaiye. Da um e na. Mun danga nataonau ipi jeh a ka donbut lou ham? Hilai bou hi ka donbutna mun dinga keiman ka lhen ahi. Hallelujah. Hiche sei teng le Bible ka pom e ti ho khun mun danga Pathen in taona asang e, mun jouse ama angsung ahi. Ka in a jong ka tao thei ahi. Keima chang jong ka tao ding, lai khal khal a tao ngai poi tin ahin donbut jin. Hijongle tu chunga hi ajeh nei khat a Pathen eikou ahi jeh a chu mun anei ahi. Hallelujah. Alhen ahi. Adonbutna ding mun a hilai mun hi keiman ka lhen ahi ati chu la. Aseipa hi koin anel thei ding ham? Aman asei ahile koin ahipoi ti thei ding ham? Hijeh chun tunia adan ahiuve ti pa hi, tunia achaina hung hi ding ahi. Akhutia le tunin sopite ho, hilai muna hi Pathen in itaonau asana, eidonbut nau ahi ta ahile, ibola nahung thei lou ham, sopite ho? Hung uvin, kihouto ute ti pa hi, tuna eikou jing nalai u ahi. Ahile, tuni hin, hitobang Pathen in ngailutna eikou nau muna, iche thei lou ahile, tuna hi ilengvai ding mong ahi. Mun danga itaona iman teu ngai le hin, alangkhat a chun apha nai. Ahinla, Pathen in eikou nau hi ken hitia hi kagel ahi. Tao ute mun chom a jong Pathen in eivil nauva iche jou lou le, hoilai mun hijongle, iche nauva taona nei ute, akhoh poi, ahinla la jong hung taovin. Natao teng le Pathen lunglhai ding ahi ti kasei nom in ahi. Ipi jeh in, ama nalhenna muna itao hi, ama kipana ahi. Ijong hi kipa diu ahi, ilung u lhai ding ahi. Teng le, tunia nang vangbohna phattheibohna na chu, hilai muna hi, nahung hol teng le, tunia hi, vangbohna chu, akhang akhanga nachan ding um ahi. Hia chu, ipi jeh a iche nom lou ham? Hung un kihouto ute ti pa koma in cheu hitin, ama hinkho mang leu hen. Tuna Pharisai pa, taona banga hi tao kha uva le chun, boi ding ahi. Hiche kaidong pa tobang kahi poi. Tun jong kagel a chu sopite ho. Ngaima dau hitin. Tuhin Pathen in, igam ham khat ahilou le, eitungdoh hon lang le. Akinna masapen ding chu koi ahung hi de? Ajo a kan sim lah ho, taona mang ho group ho chu akinna masapen hi diu chu. Kei tao jeh a lolhing e ti diu. Kum hijat jat katao tan, kataona Pathen in eilolhinpi a tuna hi gam imu e ti diu na. Khat pan, keiho tao jeh ahi ti kit ding, khat pan, keiho tao jeh tile, gal um masapen ding chu atao ho lah a hung hinte kati. Ipi jeh in, tuna credit ding, ahilou le, minphat ding, thupi ding, kivahchoi ding, kei bou kahi ti hi society a tam jeh ahi, Pathen vilna hi het thei lou ahi. Tun jong, denomination hihen lang, taona kiloikhom hihen lang, koi hijongle eima hinkho a, ahilou, insung cheh iboipi jeh ahi, Pathen kouna hi ijah thei lou ahi ta. Akhutia le tunia hi, Pathen in eivil nau mun hi, aman eikopi nau, eiteppi nau mun, aman eideilhenpi nau mun ahi jeh a chu, tuni hin, hilai mun hi bel leu hen, inam u hi kitungdoh uva intin, akhuti louva le, adonbut louna mun ho a, itobang imitlhi seng jong leu hen, Pakai in asei chu la, kachim tai, namitlhi lon u jong, kachim e ti chu. Nataonau jong kaloh soh e tina tobang hi chu. Maicham hin sem jong leu chun kavetpi lou ding ahi. Kangailhahpi lou ding ahi, tao tao jong leu chun tia Jeremiah themgao koma asei khu. Tao tahih uvin, nang dingin jong tao hih in, namite dingin jong tao hih in tia akham a chu. Tuna mun chom a itao tao uva Pathen in, imitlhi u hi tuna kachim tai tia ahile chun, nang in mitlhi mun chom a nagasen a, Pathen koma natao uva, tunia hilai mun a hung lut hela natao sangin, hilai hung tao uva lang mitlhi seng le chun, Pakai in namitlhi a chu na atoh ding, igam u hi atundoh ding hita chu. Mun chom a lhi nagasen a, isen a, phatchom behseh lou ahi kiti le lunghang kit uvin nati. Pathen in asei hi la, namitlhi lon u jong kana bep ahi ti chu. Kachim behseh e ti chu. Achaina a kahin sim a chu la, kin kadei a kasim hilou pi. Kasei hilou pi chu, Pathen in asei chu. Tu chunga latest a thil jouse hi both side na eipui u ahin. Pastor Seibang, Seibang, theocracy kiti. Pathen vaihomna, Pathen in guide eibol u ahin. Tua jong che che process hi che che ding ahi. Pathen in a solution khat ahin bol ding ahi. Hi phat le teng chule, koi a da a pang ding ham, koi ham ataona kisang ho, koi ham ataona san lou a um ho, tunia hi hung kilang ding ahi. Hia chu koi taona hi Pathen in asan ham? Una indan sunga lutna, Pathen toh fellowship na phatah a lunggil tah a lungthim pumpi a Pathen koma tao ho taona kisang e. Taona mol tamtah kibol in, association convention level in, insunga jong itaovin, pindan a jong itaovin, ilupna jong itaovin, tengle ijite toh kitaovin, ichate toh kitaovin. Ahivang nataona pa chun na ogin ajah louva, nalungthim ahet louva ahile, tunin aphachom poi. Tuna atao ho chu Pakai inpi a, ama koma natahsa ama in ahin, phatah in lunglut tah in tao le chun, Pathen in na ogin hi atahtah a na taona chu angailhah ding. Kaidongpa taona Pathen asang e, michonse ho akisihna, tunia lunghem ho, michonse a kihe ho, akineosah ho, akingainem ho, hilai a hung ho, imalou a kigel ho, Pathen in sangtah in akoi tai. Hallelujah. Mi in ima amu lou vang Pathen in ima akoi khat chu ipi ham, sei ding umlou chu. Seidau te lang chu sei a le langkhat a chu, ahin, ihinau kihe behseh in. Amahon ima akoi lou, eihon jong amaho ima ikoi kit lou ahin. Hijeh a chu, kinel nel ding jong ahi tapoi. Pathen in eikoi bang bang a nikhat teng le hin, a result hung pon in tin chuphat le chun aga a kihe ding ahitai. Akhuti le koi taona chu Pathen asan a, iti phat na chu Pathen eikou uva, hilai mun hi ipi jeh a alhen ham, a purpose nei a alhen a, teng le nam hi eitundoh nom uva, lhagao a sochatna dinga, tunia hi, aman eilhatdoh nau hi, tuni, hitna nei uvin, hintui chung don uvin tia eikou, inam pumpi eikou ahi a chu tunia hi, hiche lai mun jon u tin, taona group kiloikhom jousen jong jao u tin, inop phat le khulanga jong tao tao te, akhoh poi, tao hih uvin kati poi, hijongle hung tao uvin lang tao kit u tin, inam pumpi bonchauva itao teng le Pathen in alunglhaina a eitundoh diu ahi, ti hi, tunia isei nom pen, appeal jong kahin bol ahi. Pathen in phatthei eiboh pi tauhen. Taona mang u tin, tuhin, taona iman na ding uva hin, ajong jong na min pha jong leu hen. Akhoh pen tah chu, thase lou hela goju hen lang, daikai hen lang. Teng le hahsatna tampi um jong le, hilai CLP vai kon a ikon uva, teng le go ithoh uva, ahilou le hilai muna Pathen toh ikiloikhom pau hi, nam pumpi dinga thalheng ihiuvin na. Hiche hi taona mi hi ahitia sumit lou dinga nangman decision nakilah angai chu. Na insunga jong lan lang, nangma hina jong phaten lan lang. Chulai mun hi, tuna hi, nasatah a apilhin cheh cheh thei dingin tao ute kati na. Teng le mopohna nei ho hi, alangkhat na chun, lhasam thei kei. Kum 3 lang hung lhing ding ahitai, alhing tabang ahitai, taonau pa hi. Hilai a thusei ho jong in, sei ding jong kinei talou maithei chu, mun dang hile. Avel vel a jong kisei maithei chu. Bible thu a leng ipi jong le, taonau thu jong le, tilkhouna ho jong hi. Kei vang chun repeat ahilou le ipi ham, avel vel a gabol jong kibol lou hita chu. Pathen eipeh ho bou, sei nati ho ahilou le, sei phasah ho bou hi, tunia hitia kisei a. Khat beh in phatchomna naneipi ding ti pa hi, Pathen a taona kinei puma kila ji ahi. Pathen in phasah ho, khat pan, hiche laiya Pathen eivil nau jong explain bol intin, loi khat chun chom sei intin, angle chom chom a ikitilkhou nau pa hin, Pathen in hiche chu meibong a hung kon khom teng le, hichu hatna soh ding. Hallelujah. Nang jong, tunia hiche panmun a chu, pang soh kei hijouvin, Pathen in lolhinna eipeh na dingin tao ute kati ahi. Mopohna nei jouse jong velin geldoh kit ute. Teng le nam u hi, alangkhat na tuhin igenthei uvin. Sei jou kei a chu, tunia hi, eidou hi, koima dang eipanpi talou, Pathen bou eipanpi u ahi. Akhuti a le Pathen hi, iti le bel diu ham. Inam pumpi in Pathen ibel u ngai chu. Ibel uva ahile ama ibel teng le aman solution khat ahin bol ding jeh a chu Pathen koma tao ute inam pumpi dingin Pathen bel tao ute kati chu na. Pathen bel soh kei dingin tao ute. Hiche teni ding chun tao uten kin achaina in ning kati. Tao tao ute. Hallelujah. Amen. Hallelujah. He Pa, na lungsetna nangman eichan. Oh, themchungnung Pathen, ka jouse chunga vaihom nangman. Nangman ei, nangman ei, nangman ei, nangman ei, Tunin nangma Lhagao Theng kangai uve. O, thisan lu, thisan lu, van kot eihon te. Van gam ilhun teng le ilau chul lou ding ti, nasempan. Pakai, nang koma tao ho. Pakai, atah tah a tao te ho, nangman don louvin nakoi poi, ti hi kahe uve. Hichun kanam pumpi uvin Pakai nangma kom kabel uva. Nangma neikou nau mun, neikoupeh nau mun, neilhenpeh nau mun. Pakai, nangman, o, neitundoh na ding mun u. Pakai mi jousen kahet uva. Hiche mopohna kanei nahou. Pakai, neingansei nau hi. Pakai jou thei dingin nang athat nangman neisempha uve. Adeh sanin Pakai tunin jong, Hepa, kanam pumpi uvin, taona kamang uve, amun amun a katao uve, ahivangin Pakai Pathen nang neikou nau mun ka neglect jeh uvin, nasa mo a kabol jeh uvin, Pakai, kataona ogin jong donbut louvin kaum jeh uve. Tunin nangma kouna o kajah teng uleh, nangma o Pakai Pathen kahet chen teng uleh, tuni kanam u hi Pakai nangin neitundoh diu ahi ti hi mi jousen kahet thei diuvin, Pakai nakoma kataonau lungset tah a phattheiboh dingin Nazareth Jesu min katao nahi. Amen. Hallelujah. Lhingbem hung tam? Hung lou na. Ahung lou vai le, mipin la khat isah diu bai. La khat sao te na. Taona jong chu alhangpia nachen tin sung langa jong. La lamkai hon nomtah khat ding ti dam Pathen in, Pathen vahchoina dingin na. Chi sakhom dingin nakigong utin, la in lhang uvin lang la khat sao tin. Item khat isei u le, tuni hin khatvei natao utin, kikhen jeng le hon phan ti. Kagel dan hin. Ibonchan, Pathen jana in ding utin, la lamkai ho hung uvin lang, la khat nomtah in nasao te. Hello, hello. Hello, hello. Chungvan gama ka in gotsa um. Chungvan gama ka in gotsa um. Ana ngaito din Pakai chi ta. Ana ngaito din Pakai chi ta. Hatdamna gam nom a chu. Hatdamna gam nom a chu. Hatdamsa lungset te to. Ngaikhom a vahchoi la sa jing ding e. nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngai lou. Amen. Kipana gam a chu. Kimgenthei um talou. Chu muna chu khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jinge ti kahe. Amen. Bang lou helin Pakai jing. Ichen khom na diu lima. Vetnom vetda umlou, chamna lengta. Hallelujah. Kum asot um ngai lou. Kipana gam a chu. Kimgenthei um talou. Chu muna chu khatvei ichen ding. Chunggam nom sana khopi a chu. Thilon hesoh genthei um talou. Amen. Kipana la sa jing ding. Chol le nan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chu. Amen. Kum asot um ngai lou. Kipana gam a chu. Kimgenthei um talou. Chu muna chu khatvei ichen ding. Chunggam nom sana khopi a chu. Thilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Chol le nan beisoh ta ding. Nunnom jing ding, chunggam in nom a chu. Amen. Kum asot um ngai lou. Kipana gam a chu. Kimgenthei um talou. Chu muna chu khatvei ichen ding. Hallelujah. Amen. La isah u le anom in. Hiche la jong hi, mun danga khun lenkhom bol a ahile, anung ama ikai u toh. Kum asot um ngai lou, um ngai lou, ipi ipi ti vam. Totna dan a isah u le. Hilai a isah u le, gilcheh, gilcheh, Pathen in eipeh u hi na. Akidan dan. Pathen in la jong eilhenpeh uva. Isah ding ho jong eiseipeh uva. Kidang mong mong Pathen in eipui dan u hi. Ahile progress khat gasei leng. Kei jong taona mun ding cha jong hi kathum a eikhapeh u ijat ham khat um ahitan. Lhakhat a khatvei bou kitao a, hiche jong eikhapeh kit u le. Ahile, cha chu kei jong nahon nakhah uva jongle katao thotho diu. Taona mol hijongle, hoilai ham khat, Aphal lou jongle gamnoi a katao thotho diu ta kasei sei. Atao ding um jong, umlou a jongle kachang a katao ding kati nalai. Ahile chea chun, tu lang lang in Pathen in na ahin tong in. Ana kham gon a, association ham khat in, ibola napeh u ham ati teu jong, ibola nan thum lou tam iti kit u. Hallelujah. Most welcome ahi, nan thum ahile kapeh ding ati tauve. Taona kot jong hung kihong kit in. Ken kasei in, katao jing uve, hilanga jong nisin katao uve, hung uvin kati kit in. Kholanga jong kitao nante, langa jong hung uvin. Thakhat khat hi Pathen hou hi. Achom ahi hi be, keiho hou deh deh ahoi e kati. Ei ngailu lou le kidang mong mong. Ei deisah uva, aman ei chu uva, athisan a ei lhatdoh u hin. Keiho chonsetna sanga sang jo a ei ngailu pau kabel u hin. Hung leu chun anop di dan kati le. Kihung thei lou tiu chu, ipi ti ham. Lungkham um ahi. Sei ngam in, min ju ibola nadon don ham tile abola hat e ti dan. Ibola nati kham kham jeng ham tile abola hat ahi. Kei thu ahi ta hi. Tunia jong hi number 4 ham ko ipi ham khat addict kiti khu ama thu hita lou khu la. Tua hung thei lou ho jong ama thu hilou chu. Lungset um tah uve sopite ho na. Association ahen loi, Satan in ahen loi, lamkai hon ahen loi, a insunga anu apan ahen loi, achaten ahen loi, nu le pa. Tamtah um chu. I society u hi, tunin gam ni aum in. Alangkhat na chun, achom chom hita chu tua hi. Hilai tahsan ho le, atahsan lou ho hi group ni a umdoh chu na. Akidan dan. Ahivang chu akidang hilou chu. Atah le lhem um chu la na thil hi. Teng le, atui le tui lou um kit chu. Ahoi hoi lou um kit. Hoi thu hung kisei le numei ho deh deh. Kipah deh sah u na. Amaho hoi mo va u ba. Hoina kiti hi, jan hi item la pan asei in. Mel hoina jeng hilouva, tuna hi, alangkhat a sei dinga chu, china thepna, hausatna ho na. Pathen eipeh thei pa hi, bona kigom chu na. Hia hi vet nai le. Tuna hi, i mel hoi nau jong i kipa jing ngai le, i mel hoi chu. Lunghang jing kei le chun, koiman na ve nom hih ve. Insunga jong i lunghan to chat chu, i chate ni mu nom hih ve. Amdan chu kati. Le mi umchan i phoi phoi jong le, i thei chi mu. Pho le la i mai le, langkhat a kipah doh mu na. Ahivang kei vang chun insunga hi, eima duty hi bol leu hen, i bol a kina nom dam kati chu. Loi khat thase behseh. Loi khat thang behseh. Thil he ding don lou. Loi khat chu, nupa ni kina alonna jong chu hi chu na. Khat in tai hi akim lai ameh le. Khat in ameh to kit le, chu chu kina ana nei hon chu. Jingkah seh le khat pan ameh to. Khat nun ameh jom. Akim lai ameh geng. Hia chu, ken kameh jing kei dinga chu nabol ham. Ti chu. Ahijongle langkhat a. Eima duty chu langkhat a permanent in kingaito thei le vang chun pha ding ahi a. Tua jong hi, hilai a hung tao hi koiman jong eisol lou. Eima duty cheh i het phat uva hi nom ahi chu. Kisol tho leu hen koi a che ngap kium dam kati. Tuna hi, kabol ding, kei bol ding ahi, ka duty hi ti kihet cheh leu hen, i nam pumpi hi dam ding ta chu. Tuna Pathen in eikou nau jong hi, ken kakou jeh a nahung sanga Pathen nakouna hile chun pha ding chu. Hichu pha jo chu. Tuna hi, hilai a GMFD a taokhom ni i kou u ahi, hung phuchen uvin ta i kou u ahi, nangho kou ka ngai poi ati. A Pathen beh in akou hi heu le pha ding a, eiho kou a lah jeh uva chu, lou cha lou chu na. Thangtom u chu. Nangho ima helou hon nei kou, keiho Bible ka them ve ti dan a. A Bible he uva Pathen helou chu iti boi chu. Akoupa ase, a Bible pepa helou chu, akoupa hi chu la, Bible pepa hi na. Akhote le, datmo ma um ahi, chi hi, tuna isei banga addict ho jong khu ama thu talou, ama nop le da umlouva, apuipan apui ahin. Hia chu da um mama jeng hin koi tai. Hin seisei lang, kimalha ding kitia kan seisot dan ding ahin. Ijong le taona ana nei utin. Taona inei na diuva hin item hi dang kan gong pon. Ithohnau hi Pathen hetna nei ute sopite ho. Inam u hi alangkhat a. Eihon vang ihethem uvin ahethem lou ho hi, alungkham uvin. Alungkham nau hi Pathen nainan gel u, nei u le na. Tahsan lam jola lunghem chun phatchomna sopoi ti chu Roma khu. Lhagao a lunghemna pa hin huhhingna umna soi ti chu la. Hallelujah. Lhagao a lunghem phat hita chu tua hi. Tuna hi nam pumpi ilunghemna, ilungdonna pau hi Pathen nainan hinkho mang ute. Nam pumpi. Hiche ilungdonnau pa hi Pathen belna nei utin, alen aneo, alen alal, tengle aching athem, tengle amol in jong Pathen belna nei leu hen ilungkhamnau hi huhhingna isodoh diu. Hiche hi itup pen u hihen lang. Tunia itaonau jong geldoh ute. Iboinau hi Pathen belna, Pathen muna hidoh teitei hen. Hiche ipohnat um ahi. Tujingkah jong kataovin kakap in. Itobang lomlom a, hichan geiya hi, hahsatna hi nangma dalhahna a kanei u ham kati. Pakai, kahahsatnau hi, lunghemna in kaneina ho hi, lungmonna in Pakai nang muna in neiheidoh peh uvin kati taona kanei chu. Abana, lhagao mang khohsahna jal a ihung vil u hin. Lhagao mang hi tunia hi, adim adoh in aum e sopite ho. Kol langa thi ho jong khu mo thi thi jeng u ta chu. Amaho la kidim lou. Thi la hilou na. Kithi thei e ti chu het talou chu. Thangtom mana mo kau kau le kijem chap jeng na. Hichu a lhagao ding kagel le na chu. Nahet thei uva. Tua jong kathangtom e tak chapa ti uva meichang lai len uva ithi phat le. Hoilang ijot diu ham. Chuchu chu kho chu. Tonsot gam kipan di chu. Leiset a hinkho hi kum 100 jong lhing lou lou chu. Ahivanga, ithi diu hi tonsot kipatna di chu. Tonsot hung kipan di a, hiche ilampi hi ikisemtoh lou uva ahile. Tuna hi, gambeh khat nei u tin, ijat nei jongle hon, kana loupi. Pathen in hiche dinga eihung vil lou bou chu me. Na lhagao u tonsotna, tonsotna, anunnom nahina diuva, mi hampha nahina diuva kahung kou, hiti chu. Hichu chu a purpose a thupi pen chu. Taona nei ute. Lhagao mang ho dingin. Jing nikho program a loupi tah a iman kit thei diuvin. Goju hen lang dai kai jongle. Tunin koi taona hi Pathen san da ham. Lungthim kisih a ama kingaitom a, Pathen lungdei a tao ho chu. Hoilai mun jongle taona chu san ahi. Ahivangin Pathen in phat chomkhat a dinga hilai eikou hi. Tunin hethei dingin tao ute o. Tao utin achaina hi, Pastor Mangboi in achaina neipeh. Tao, tao te. Lungsetna dimset hingjing eingailu ka Pau Pathen. Ka pu Mosi lamkai a, anunga mipite kitol a che banga tunia na lhachapu Evangelist pu nangma na manchah a, anunga mipite toh nangma ka taokhom nau phat a pana pana achaichan gei neipui lhung tah jal uvin namin loupi sangtah ka thangvah uvin ahi. Na vahchoi la ka sauvin ka taokhom uvin Pakai, tuni bang sanga hoijo le phajo in, jing nikho damsel a ka mu kit uva namin loupi ka phon kit toh ka semin jong nei panpi diuvin ka taovin ahi. Ka pa sung uva ka bolkhel um kha le nei ngaidam diuvin ka taovin ahi. Ka bolkha ho na gam machalna le ka nam u damtheina kipana asoh theina dingin ka taona jouse phatthei nei bohpi diu ngaichatna huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina ka hung taokhom u ahi. Amen. Hallelujah. Damsel in cheuvin.